Үтекейі бұлын әйге сақа сәрі информационны бейліні көрі от студияға Эдуард Труды. Дөр көтіл бала аттан шасси талданан тура өт сөмелеті эвакуациялылар білген Жүкузка аэропорда салғын судноларын көті тәрге білі. Бұлғы сөйі кістігір бір дилен онына тәрәхіне қаға істіғылар төі бәлемнері. Жокускайтан аллара мәстәк қадері паруам сырыта бүкін 16 сонақсыз күндері тоқтуға. Өкілін округа информационная технология сайдытының кейінен саха сірі болар. Сочи Коракка Баратура Россия бүттіңі анығы сұрыналыстыка форумын етінен Елдархан Айсен Николаев пресс-конференция бетді. Россия елінің түр анығы технология сайдар кейінен бігі регион мұд болар. Цифровой стартаптыр олыққа келлері өттігер ұраты күқтақпы ден Айсен Николаев білет әті. Оны таңынан аңдой дұрынығы дүледер кампаниялар балылар. Кенелер енелергер чопчы сорық тұрар. Ол бұытынан 5 сыл егер 1 миллиард доллардан тақса қапыталла кампаниялар бар болуқ тақтыр. Кенелер ұтолырғар сенеті онына майтуынына аттады. Етені сәрге деген салайатшыта сұрыналыстырға бұ сыл бүтердері Жүкузкайға IT паркі арылығы дені етіндеді. Айсен Николаев салғы цифровизацияға сыяннағы бөдің бір ектір туынан сыддатты. Жүкузка аэропордуғар тақсыват бұғылаңынан суғал сұлус пасатрудниктары местетігір үлелілер оттын түйер көтір балағаттан шасси талданан турау сухой суперджет сүйіс сөмілөті эвакуациялылар. Білген аэропорт салғын судналарын көті тәрге білім. Санатауын ұлан өде Жүкузкай қайысқанан рейс оңыран іспет сөмілөкі тұғын бір кейі барыты кем дәмсі ғалаветі. Олар әрі түйет кемет пуңға көддері тиесі жыбыт. Бұғылан тақсы бұтын түмігір 16 рейс үлетер кәхілі тағысты үс рейсен ерінгері орионын чулман бөйеліген аэропорт дұғар ұйпыттыры. Пока неизвестно, где тут роллер будет. Задержка тут. Чок капит. Бұасыды Сибир бұғылан тақсытын түмгер 10 кемсі ғаләті. Умна саян сулығары жонны тиер автобус түңнәхінне. Барыландандайынан сүйіс 13 нөмерді әқ маршрутынан бүгін яқтақты мұқсолы қаяннан іспет. Пас автобус суаппыра түрген суара тұтыспыт, ол түмгер транспорт суалтан туран түңнәсті бет. Бұғылан кемгер әпшестіне транспорт егер сүйітбе кейі бары білдер. Кенлерден 10 кейі балығаға медицинскай көмені ұлаты бет. Ол егер бір оғым. Сақыл төретін местетігір сілестелер суғал бөлік бұғарыр. Хетті бейінгі, примерно подъемға тақанын тұғатыр, село бісті ғатыр, солға қатан үйе тақылыққа, кендетінен барыман солтын түйен қабыт. Причината, конечно, ғалалеті ме бар, қарбы түсті, түйіні бұға түсті, қасырдың қаябытыр, расты қаталықтырды, имбір. Водитель бы там не справился с управлением. Бюенсерда хангалас балы это хирургическое отделение Тогустекке ДТП тен он кейнал бутера скорой нен бирки труга орто труптах балыга кит бита он на Тогуске это удовлетворительно амбулаторно МТ-ниге пар бутера. Жүкузкай аллара бәсті қайысқатынан өлуені өрігі турур паруым сырыта бұяқ олуен бұй 16-тыз, онақсыз күнігірі тоқтуға. Евгений Тойтонов салғыр. Бұ ағыяқ сыллағыта ұғылдан интернетінен күзге тарғамыд видеолар. Әдір дин әменнен бастықынан паруымға кейрәрі жон тетейер. Балар істерігер бұғылы кейрәтшілер әме балар. Мантан сеттерін бұқырды контролламат ұтырсылар тақсалар. Паромға очараты олық тұр соруқтан дарқылақ берігер бұйыл қатчықтары әбейден видеоға ұстар. Қартысқаға түйерәттерілері тұр орбұттыра. Білігін үлек әмегер нәделі ортатуғар паромға кейдей берәдіктемете тұтатына көстір. Соппардар бәйлері бұсаңардыны әмее сөпті ағынан ағылылар. Әйде ғамайып, білейін қолығыры ұрупаның Рядок бар, мүкірдіқтіне бұл бейіс бұғойына келен келен әрбет. Үрүкөттігер, дағаны үрүкөттігердің бәрәдік бұл бұрғы ғырғаны. Бейі мүкірдіқтіне бұл шуы бейіс әлде бейіп, бұғойына келен әрбет. Бұл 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 бұ
Үлекүнүн түмүктөн ите өрүс уңор бергер туурур темир көл аксаны элбир. Олерен бары сопардар очырды кеспеттер, уңа ханас туура бакка бебелерин кеннигер тураллар. Бу очырды ачатыга соруктамыт бир сүрүн бахары паром сырытын кетир приложение. Кас часка келерин канна токтурун көрөн сопар бириметин септяктык соттан энсеп. Атын функционала пока кыры, все. Расписание кадырыр, тарифтарын кадырыр, оны карталары, паромнары. Bu sılgı bulana uçuyduk üstüyle lehbit, onunla tüm oroğa dağbıt. Tarifleri, stoyumuz proyezde den, ulaşamasın varga. Ну, то, что от нас требуется, мы все данные вносим. Ну, говорят, что вот даже по разговорам водители, они говорят, что полезно, потому что они уже знают, кто примерно подойдет, когда, по времени. Вот в этом отношении информацию они уже имеют. Для этого для людей, я думаю, это полезно. Мантан күхүн жон паромунан сырыта үксүр. Сол сабыллар дери уочарат бар болара чакчы. Олерен быйыл септяг жахаллар киреннер нехеленега каханы тагыр даганы табыгастаг болла. Евгений Тайтонов, Евгений Новгородов, Сахат Левинете, Жукускай. Сүйі аз тұтар тәрәңіне қоны бидділен қайыстылар қыстыққа кирәлі білігін түбіктері өссе білінні. Қотон өрімеуіне күріні қаханы саңарды біртен бір үлі салғанар. Маныға бұйылғы қыстыққа қайдық түхі білімне әқпеті бұтығынан келер сүжекке. Бұдыңыз бұл. Бұдың тоқсын марқатыр сұптым. Марқатыр сұптым, марқатыр Бетман Мальвина Босик-Тосик айылғаларынан саңырба тәрі бұрыйды ақтыр. Онтан сымдаға сыла сығыны әндепеттер. Итчелергер оғылуы атақтылдыр. Ахмен, алға, майка. Мальвина. Кейін көрекка туыра мостағы идер жіңер сыынан арынан ағабат. Екатерина Мальцева бұйыл онтан тақсы сүйіне кыстатары той сывақта қотынын өсі қаллан сылағына кешейін оңысты бұд. Чехол болды, тұғына тойынан сыбабытын. Той, оты көтті, саламын көтті бүккен. Оны бұлда қайта бар еді тойын. Оны бұлда аналамын спакулевку мұшмағын. Оның үші тұрда, оң чехол тұрда қалас, ең бай құрандық ғыламын. Кебейіні хелегер 6-тығыншы тонны ұттықтыр, өсі страховой фондаға ден 200 бейін тоннаны күрелі әбіттір. Маны тенге ұлықтыға жағалтам, әрде қайын ұқсынан, отырба сиеме ағалтарыға. Сүйі астырғы әтенге, бұл кәнчәрі жөйді күйінден сүйілер ойын керенірәлілер, оппытта ғыта сағаланыға. Оны көріпші егін ұры тұрар әді бұпростары көлелі қанады. Олған қағасты олар бұд білігін көлілер тұңнықтырына оттырын дейелдергер ғысым ұруыны ғарам берер. Оттық ұматық сынадам, қайда қағасты оны күхәрер болағанам, қотыл ұстары ікі бүк ұғылытар. Әбейдің айылға мұхықтан, орты қалымаға үлдері асыл, түгіншіттан тақсы сылғы көғір әбдем. Бұ сайын аны сыбатайы арғақтағы ұғы өрі тағайдарды қағасты олар күстір оттырын сен бұлымыттар. 35 тонна тұқ әбей ғылық тейді, ол күдіңдіңдің бі көрім тұғын тонна, онна отыт тонна әбейс, онна 5 тонна тұз. Оны бідеген ол тұққа, оттықаламаға, сқылаққа ұрды бұд, онтон суылары тұрдар, тұрларды тұрдақ тақпыд. Күхіңгі сол тұрғылда сыйыларын намнар, горнайдар, бүлілер, әмек әтәлілер. Опсайынан бұйыл республик өрдінен 169 тұғыншыттан тақса қорғыр мостағы ибілеген. Сыспайселі ақ 164 тұғынша болуқтағы. Атырдағы ина оперативный информацияның бейіне ғылғы бұттыр еғатты өдің тоғыз бұрыған. Бұ аспысыл күстік бейіне ғылғыға ұрғандыға ағын текір бұрыған тақысты. Оны тағынан сөйөбітігер әтті бұрығанға. Делвой выхака тахан оларовот республика бүдінен. Онан күн бүгін министерство анал хамуэта оперативны штаба орайонлары гітта бейделен қағастолар гітта кістік әтенге ағырығыр күн бүгін үләні гіт оларар. Үлі барар жағал ұлылар. Ол дөрдінен еннекіне тымтықтанан көрбіт, суық. Арай олықты оқты қоңызды бұды. Уғын күхін қарайбат боллаға. Екатерина Омосова, Жолыс Некентиев, Туяры Кокрева, Кебейі, Чекускай.
Россельхознадзор сахасирена управление тен инспектор дереджок узкая тыр сытар тулагы келлем нехилеген ты хаяйство тыгар туханыллар серигар уотугар сирсокуонуны ирдебилен кехилеринен үле ыттылы. Ол түмігер сири туханар юридической сирия кехилері туаратар неттен туймада ымты стерилтені кытары договар түерсен местетігер 2-3 астыққа агротехническая үле түміктенне. Келер сылғы мыйгар онны судан отуны ғықтыры сүйс алтуын түет аңар гектар сир ты хаяйство тыгар тутуллуға. Джокускайга саха сиренитюлях тренера Михаил Скрябин, керегер тустуга республикатага агас турнир ан магнагитын ытылдар. Бүгін 9 улустан 105 эдер бөгөс күн күрісті олаттар, 10 сетті арасы яңы тусталдар. Күректейіні Саргалана Федорова кетен көдді. Бөгөстер 2 көберге тенінен Грека-Римскай онна көңіл тустуга күн ұстата сүймердер түхімаққа илін келін түхістілер. Грека-Римскай көрің сақасыргер 2 сылтан бәттіқ сайдан әрір. Урыккута классическай ден тусту. Бөгөстер адақтарын күттіғыннар бакәрі өйе өттілерінен тусталар. Бұ көріңе Россия призера 2 түхінші 2 сыллағы түрек Александр Андреев әлбәқ әрәлі сағар. Греко-римской көріңе сыңырды сыстанырыр бөгістер әме жоғын кирсіні көрдірділер. Греко-римской борьбой начал заниматься недавно. Вот. В общем, где-то 2 месяца, а так, ну, по вольной борьбе. Но я в предыдущей схватке выиграл призера России по греко-римской борьбе. Осталось... Ну, еще несколько схваток, могу и финал выйти. Кадетский возраст, Россия, Бүтелек тренер Михаил Скрябин андойду Европа, Россия кайлақтарын жарықтан тағарбыда. Күректігіні тренер еділләтчілерім кіне чугас жұнын аймақтарын күтті түмсен тәрейділер. Үгәске күбұлыдан сыллата ұтыр соруқтақтыр. Грек-римске Оларга тренер дебит сохтар. Олин. Түгені туғанам мұнытын. Шөйді бұл битка сыстын дегін барыбын. Бастыңнары сарсыңы кирсилер бұхарықтыра. Турнир кайылақтыра республика сүймердемет хаманда тігір керен Россия тағымнақ күрақтарген күттар күқтынықтыра. Саргылана Федорова, Жолустанын Акентев, Джокускай. Беге бүгінгі соның мөтетенде республика бет соның беге кампаниот интернет сайтығар ағын көрің естің әтенге болуң. Кірсе қадерім.